Itu ini. Ondén men apa janji malu? Minggir, minggir, bakal ubian, minggir. Ibu Dayu, adi makelo, Ibu Dayu. Karo adi Ibu Dayu. Karo Ibu Dayu pusaka né. Niang Dayu Datu. Ya, betari. Betari. Ya, betari. Itu naik. Lén bebas kayun bena dini, jeg seger rasané. Pang tawang makeken jengah, sakit ati di Wayan. Nah, mangkin sampun nédéng, ah. Ratu Niang Dayu. Durus tedun aksi sembah pangubakti titiang Ratu Niang Dayu. Titiang lédang Niang Dayu nedun. Sakit kena titiang kali mangkin. Ratu jero mangku alit, tau. Kenapa kenyang dan ngedel banget, Mas? Oke, orang. Sedih sih, Cak, ini. Gitu, yén wibawan kali ini, gitu. Sisian-sisian. Ri sedek aku anu ngalak tebayu sakti. Ngadep harus sanggup. Wantilan rem-rem mikang kliwon. Makeri sapa mikilan sira Dayu Datu. Basa lén benyo gumi. Wantian ana wong prapta. Wantian ana wong prapta mari kandang kelawan sira Dayu Datu. Iya, ada kebo bagus apa kita kau tahu tangkil itu dah di wong prapta. Wantian. Aduh, Niang Dayu. Pasang tabing kesida nadak Wayan Surya Prapta kéné, marwanan kedatuan tu. Pura yang betari, kau yang tampil mikir aja kalau betari aku enten, filosofi tiang aku. Titiang mapaungu matur yang betari tepang kadi mané, toto poin nggih. Tiang sakit ati. Cinta tiang tolak ke Dyah Kusuma Sari, Niang Dayu. Dija malih titiang masayuban, nunas prakanti, nunas pekakah, mapan Niang Dayu. Sai ngurung tiang liak, Niang Dayu. Tiang dot idep pekakah. Pang nyidang nyangkut tiang Kusuma Sari, yén sing kéto, tiang kal bunuh diri. Oh, karena satu. Siap. Nanak Wayan Buyan, ya, Cici. Éh, cening nanak lah di cening Buyan, ya. Adiang aku. Mangda kita sida matemu wirasa kelawan sira Kusuma Sari kada. Mabener, mabener kadi kaya saya bilang. Sira Dayu Datu Wipraya asung ketawar nugraha kelawan. Aduh, Mas Surya. Yes, yes, yes. Boleh menugraha. Siap. Wah, payu, payu jadi man. Pasang kabéh, pasang kabéh sira nanak Wayan Buyan. Yan sampun asung nugraha, rah, wéhakena panugrahan ri nanak Wayan Buyan kaya mangké. Sugra, titiang nunas lungsur sampun kénten. Titiang lungsur panugrahan Ratu Hyang Betari. Lungsur mangkin. Nah, terus picang-picang. Saksana. Rabi, rabi, rabi. Datang. Wih, datang. Datang. Wih, Déwa Ratu. Bagus saja. Bagus. Oh. Ya, Kusuma Sari. Nah. Ini tanah barang ya. Yén sing mepes kapan butuh paling. Nah, payu mangkatnya cewek. Jani bawa bakat terus lalu ya, Buya, ini Kusuma Sari. Oh. Oke, Bang. Asung nugraha Hyang Betari. Suksema, suksema. Ah, thank you, Pak Dimas, thank you. Yang sampun yang lungsur, Pak. Alih, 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 alih. Yuk, yuk, yuk. Masih, masih. Suksema. Antian lumampah sira. Lukuh sirati peparayu. Antian ana perang tedukuh seluati keluar kaya mah. Wah. Dayu Datu kasandingan oleh sisian I Kelinjar kelawan I Kelinjar. Berarti muda ni waktu Dayu Datu. Ulian nulungan man Prabeya nyemet lakar ngangon bunga ka Gunung Kawi. Kéto. Yan mau bener kajang apa itu keluar kaya. Oh. Sira Dayu Datu kaya minta apa tanah khusus satu. Wah, Dayu Datu yan mangkana. Sangkaning wani ayo niki duka sejati. Ijak kali kana aku. Apian lebih paraya, amakun takon di kana kami saya. Nah, wis. Ini. Dukuh Sejati. Kéwala anté kakena pemala sira Dayu Datu. Natan rek malikanan jagat Kediri. Pangaran jagat Gunung Kawi natan sisa. Tan suka, tan suka sira. Sira Dayu Datu. Pribadaya. Ngrasa punah kawisésan itu. Enak pada kawingking kita. Loh, loh, enak pada merasa tekan-tekan khusus. Wah, mangkana aku ancangan, maka sisian-sisian ku bersama. Maka loh, enak para kawan sedaya. Ya, kita masih mau ngabur kawan sedaya. Ini kita para. Sang Hyang Rudra Putra mari kanyang kita. Sang Hyang Candi Gedé Putih ring kiwa tengen. Sang Hyang Siwa Puri ring Sang Hyang Surya Kodang. Sang Hyang Surya Koti ring arep turun kaya. Mangkana juga aku ngrasa kencang. Wah, sira tunggal aku. Sira ngrasa ngalih. Wasila lima. Sira marang Sang Hyang Pancasila. Wasila dedeg. Sira marang Sang Hyang Sapuani Natanana Sira. Wasila pitu sira marang Sang Hyang Sabda Wana. Wasila kula sira marang Sang Hyang Asta Wana. Tiang gawa keniman. Mangkana juga Jaradasa. Sira marang Sang Hyang Dasamayu. Hop. Lumaris aku ka Gunung Agung. Sinembah Ida Sang Hyang Tirta. Muang Widyadara, Widyadara. Pada saat malikana Gunung Agung. Wah, napak aku malikana Candra. Wah, di sini Sang Hyang Catur Buana Nataraja Singsa. Riweuh. Riweuh anapak malikanang catur swarga. Wanapak aku malikanang pangulaning seta. Semua Sang Hyang Niki Bhagawati kawan sira Hyang Prabu Prabu. Yo ani kene sapa wani kelawan aku. Mapan metu geni ring awak sing antuk. Yohan metu kita sakit. Yang putih kita marah. Yang Iswara asem tercemar. Mana kita? Mana dia? Mangkana juga, maka sisian ancar kembali ka anak sih. Yo, ani yukti kita masih mau mengurutkan sudah kita. Peparan kita bersama, boleh kita kumpul. Yan metu saking pascima. Yang Hyang Mahadewa asung kecamatan Dura. Menadi keliak kuning. Loh, loh, enak ku parepe. Sakit utara. Waktu ada sisian-sisian saya. Sisian dari kecil. Sang Hyang Siwa sungkem. Mari kita lihat lumur. Loh, enak.